Watch out, watch out. Ow! Watch a step, Toby. Actually, watch out! Easy! Oh, that's what happened. I just went there for a second. That height is for like city driving. Hey! Okay, go! Oh! Nearly there! Traction control! Turned on! That's it's off! That's something else to do. But mine does the same thing, cut the power off. Yeah, I saw it, yeah, cut the power! One more! It's a peace lighter! Yeah, go back a bit, and then, yeah, because there's a rock here, so go back a bit, and then keep the momentum, and then go this side. That side? Yeah, because you hit the rock before, and you lost the traction. Yeah, go back a bit, and then keep trying again.
stuck? Is he stuck? Yeah, he shouldn't be stuck. Yep. He's stuck. No, it's not stuck. He just, you need to keep the speed. Okay. What is he trying to do? Don't stop! Now he's sliding down. You want to slide down? Yeah! Slide down, slide down, hello? Spider-Man? And Kaji? La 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 la